Den e programa Actualidad awe mi ta combersa cu Gregory Colina cu ta director di Telbo, nos compania di telecomunicacion. E ta recien nombra aña pasa como director di e compania aki y ya, mientras tanto mi ta kere manera nan ta bisa na Hulandes bo werk in caba, Gregory. Pero Colina no ta asina conoci den telecomunicacion manera si den muziek. Den muziek, si. Conta mi, bo ta di un famia musical? Corecto, corecto. Mi papa ta Jacobo Colina. Ya, rinca mi den musica fe cu edad di seis aña mas o menos mi a cuminsa toca trompet. Anto asina mi a drenta den e area di musica y un cos bon cu era haci fe fe mucha, mes cu mi ta siña alfabet na scol era siña mi muziek, siña lesa muziek y scribi muziek. Esei a yuda Abo ta e úniko yu ku den e famia ku a. Úniko yu den e famia ku a desaroyá den muzik, sí. E otro rumannan, nan ta toka, un nan ta toka konga, toka kuarta, toka gitara, pero no ku nan a bai den niun agrupashon ni nada. Dikon nan ta yama e toro? No, toro ta otro hende. Ah, esei ta bo, sorry, sorry. Sí, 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 sí. Toro ta Toro Colina, bo tin Jacobo Colina. Ta dos Colina nan ta, anto ku ami ta di tres. Ta famia di otro. Nos ta famia hopi leu, nos pone asina. Unda tur e dos famianan ta bin di Bela de Coro, unda, pero ya, mi ta bisa un a rema bai Aruba, un a rema bai Kòrsou. Anto na Kòrsou nan tur a bin toko, unda, dus nan ta hopi leu for e otro. I bo tata e ora ta Jacobo. Jacobo, korektamente, si, si, si. Anto asina maya bo den, den, den. Asina maya mi den yendo, si. Dus mi promé instrumento ta trompèt. I nuebe aña nei m'a disidí, m'a kansa di trompèt i m'a disidí switch bai piano, anto m'a keda riba e piano. Pero nunka bo bai hasi un estudio mas leu pafó? Sí, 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 klaro. M'a studia na konservatorio tambe na Hulanda. Despues ku m'a hasi mi ATS na Hulanda, m'a studia konservatorio tambe na Hulanda. Dus tur eseinan ta parti di mi preparashon ku mi ta tin. I m'a studia despues tambe na Berklee tambe, m'a kohe nan un master den orchestration for film en TV i games. Esei tambe un specialisá den dje, dus e kaminda bo ta orkestrá, bo sa, orkestanan sinfóniko. Bo por mira un pelíkula manera un Star Wars, henter e zonido, tur eseinan, esei ta mi pashon. Pero pa hasi kosnan tambe den bo estudio òf? Klaro, klaro, klaro. Dus mi a traha diferente, bisa obranan chikitu ku mi ta traha, hopi jingle ke eseinan tambe pa radionan, televishon mi ta traha. Laatste ki mes mi a traha henter e obra di fin di aña pa Telbo mes tambe. E obra tur e orkesta ku ta zona ei tambe mes a traha un. Dus ya rato rato mi por ehersé mi hòbi tambe no fuera di mi trabou mes na Telbo. Ok. Bo ta mira ku bo ta duna lès tambe na Boneiru òf ta bo intenshon di duna lès? Mi a kuminsá duna lès na privá na kas, dus riba djasabra duna lès. Na interesadonan por nada, mi no ta kobra nada nada. Es basta bo ta interesá di cosa desaroyá bo mes musicalmente, bo por pasa. Bo ta kere na mi edad mi por siña algo ainda? Claro, dikon no? Ni radio mi no toca den oido. Tur hende por siña boy, tur hende por siña. Pero mi tin un sobrino, Ravelo, ku ta den e ramo, e ta e único si ku mi. Ta mi amigo tambe, si. Ami ta yam'é Antoine. Ravelo Antoine. Ta mi yu di mi ruman homber mas grandi. Un tremendo areglista. I mi tin un famia Hilario tambe na Kòrsou, bo sa ku Hubert Hilario, bo sa bai tende nan Ibi, ku Cha, ta men tin un tiki sanger musikal Lando Shinashu ku. Cha tambe ta mi amigu, mi a traha mi a traha kuné na Hulanda, nos a toka hopi huntu den su agrupashon, mi tin un chèns tok mi por siña algu. Kon ku bin bai bin a tabo na Boneiru aki, Gregory? Contami e parti di bo bida, ki estudio, ki background bo tin riba tereno di telecomunicacion? Claro, despues di mi havo, mi a bai studia HTS na Hulanda y nan mi a studia informatica y mi a caba den Systeem Netwerk Engineering, esei ta mi specialidad, anto ya, mi a traha un par di aña nan, ora mi a caba mi a bin bek y ora mi prome caminda mi a traha ta na Isla. Isla ta un di e netwerknan mas grandi ku ta tin e tempu i sigur den Kòrsou i Antias, yam'é asina. Anto ya, djenanan a sali for e isla, mi a duna lès tambe, lès di computer, no masha hopi hende, masha hopi kompania a hinka nan den e mundu, den e kambio. Pasobra nèt e tempu ku bo tin ku Microsoft a kuminsá traha networking, a bira Windows NT, en a bin Windows mes überhaupt, bo sa, a bin plug and play, henter un kambio a bin, no. Anto m'a yuda masha hopi kompania mes pa pasa tur e kambio ei. Anto asina tiki tiki m'a bin kai den aanraking ku Lans Radio e tempu ei. Anto nan tambe bin lèster ku mi, henter e management team, trahadónan, tur hende bin lèster ku mi. Anto asina ei nos a kle ku otro ku osea m'a aserká nan pa mi traha einan, anto m'a kuminsá traha yor ei na Lans Radio 26 aña pasá. Unda nèt Lans Radio ta kambiando bira Antelecom. Unda nèt e kambio ei nan a drenta i mi a kuminsá enanan komo hopi fe abou, dus kuminsá komo helpdesk officer, bo sa bira system engineer. Ami ta e promé ku a instalá e promé routernan di internet na tantu na Kòrsou, na Boneiru, na Saba, na Statia, na Sint Maarten. Dus kiko mi tarea ta implementá internet den tera Antillas. Dus eigenlijk ami ta un de I ami un di e tatanan di Pioneronan. internet. Sí, kore pioneronan di internet. Unda mi a bin aki na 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 Transworld Radio. Tur e netwerken ta mi instalá na fe di tempu ei. Unda riba internet básiko so ta koper ta tin, ta tin fiber. Pero ya, e teknologianan di e tempu ei speednan hopi abou. Asina nos a kuminsá ku internet. Despues nos a implementá den un sistema di di dial-up. Di modem, bo ta bel, bo ta bel aki nan, bo ta haña internet. Ke zonido straño ei. Sí, bo ta kòrda tur e koi ta zona. Anto tiki tiki nos ta bai evolushonando, kambia e sistema i bai sistema di ADSL. I mes último añanan fiber, nos implementá fiber rònt Kòrsou. Dus ya, mi ta bisa basikamente pionero den e área ei, no? Den parti di netwerking ta mi spesialidat, no? E desaroyo e bai hopi rápido, no? E bai hopi hopi rápido. Den ménos ku 20 aña tur e kos a kambia. Dus ya, ora ku mi bisa mi tin 26 aña ku mi ta den full un telecom bedrijf sakando Isla for ku ta eigenlijk un IT bedrijf pa mi e tempu enton. Hopi kos a kambia, hopi hopi I promé ku bo a bin aki na kua kompania bo traha? Pasobra Antelecom a dispers'é mientras tanto. Antelecom nos a bai over na UTS. Anto e ultimo bisa 3 aña na UTS a wòrdu kumprá dor e kompania Flow. Anto mi a sigui traha einan, mi ta ta e manager operashon. Pues mi ta tin henter e departamentonan di switching, di networking, di mobile, di koriente, power, NMC ku ta nok. Tur e departamentonan tur a kai bei mi. Awor ki bo ta kompetidor di Flow. Awor ki mi ta kompetidor di Flow, korektamente, na Bonaire aki nan. Si, tu por eskoho pasobra bo konosé nan sekretonan. Bon, e netwerk, e netwerk na Bonaire ta mi mes a yuda implement'é, mi konosé hopi bon. Esun di Flow, eh. Nos kuminsá tok un un pregunta diki tékniko, bo a menshoná kabelnan di koper i fiber. Kiko ta, kiko ta e diferensha i kiko ta e bentahanan di fiber riba koper? Bon, e parti di koper ta ègt un kabel bisa di koper, daadwerkelijk e ta di material di koper. E otro nan ta bisa fibra óptiko, e ta eigenlijk di glas, nan ta glasvezel, pero eigenlijk ta manera un plastic fini, un verhard, verhard plastic eigenlijk. Koper su distansia ta hopi mas kòrtiku, e tin hopi mas interferensia, donde e ta susesibel na korushon. Un sa awaseru ta kai, e kabel ta habri, e ta trese storing riba bo sistema di koper i e speednan ta hopi mas abou. Ora bo tin e parti ku ta traha via di fibra óptiko ku ta kaha via lus, e no ta susesibel na weer. Úniko kos si mi a ripará último añanan den nos paisnan, djakanan gusta e fiber, nan ta kome. Pero fuera di esei, e fiber riba su mes, si bo lag'é bon, niun djaka mord'é, e ta traha aña den aña afó i bo tin speednan hopi mas alto pasa riba dje. I mi ta mira hopi djaka ta kore rònt den playa aki, mi sa di unda nan ta bin anochi. Si, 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 nos tin ku wak e pidi, pasobra e ta morde e kabelnan, nan ta gusta e material, entonces e ta trese tin ora tin storing, ku grandi ta pasa. Ma boso mes no por Actua contra e djakanan ei. Bo sa, bo ta pone veneno, bo ta pone trampa, etcetera, bo ta bo ta laga hendenan bin bin trata di kore ku nan, pero ya, nan t'ei. Ta hopi nan ta. Si, nan ta hopi, si. Anto bo ta, esei ta kon nan ku bo ta Pero boso ta hasiendo e kaba, boso ta. Tempu, si, si, korekto. Tempu, ora bo ta tin koper, bo ta tin e problema, nan ta morde e kabel di koper, pero awor aki ku tin fire bo ta mira si ku nan no ta gusta e lag'é para, nan ta mucha mishi kuné. Semper nan ta bisa, tur kos tin su bon. Tur kos tin su bon i su menos bon, sigur, sigur. Kon Boneiru ta para, kon e ta kubrí ku tin hopi koper ainda òf tur kos ta fiber kon Sí, nos por bisa nos ta mas o ménos un 60, 40 awor aki di fiber, 60% fiber, 40% koper i di mes ta nos empeño pa nos trata di bai mayoria kas fiber. Mm -hmm. E proyekto ku nos tin di fiber a para un par di aña pasá. Esei ta mas bien hopi nobo pa start, pa kaba terminá i sigur tin hopi konstrukshon nobo na Boneiru, pa nan tambe bin riba fiber direkt, no bai koper, bai riba fiber direkt. Bo por mara e kobertura di fiber aki na bario, den sentido ku bisa Playa i Kralendijk tin mas? Nos tin área den Playa ku no tin fiber. Ainda? Ainda, si. Ainda no. Sobre implementashon a kuminsá pafó di Playa, kana bin Playa, naturalmente, i na fondo nan tambe, i challenges nan di proyekto a tuma lugá tempu ku no bin enkontrá nan asina, ne? Pero e ku bin aki nos tin proyektonan grandi pa kaba di kobertura sigur den Playa, Kralendijk kompleto, anto trata di kue bario no mas den banda, kaminda tin konstrukshon nan tumando lugá. Anto tiki tiki, so nos tin un bario grandi tambe, pa nos bai den dje ku ta Antriol, tambe nos ke hasi fiber, dus tur eseinan ta den e planning pa nos bai hasi. Rincon, bo tin fiber? Rincon ta kasi full fiber, tin un área chikitu pafó, bisa parti Oud-Rim di Rincon a keda koper. Esei tambe nos tin ku hasi fiber. Tur kos tin ku bai riba fiber, so fiber tin ménos mantenshon, ménos storing i bo ta mas mihó speed tambe. Laga nos bin na Telbo mes. Kompania Telbo te hasi 40 aña, no? 40 aña, na mart 23 aki nos hasi 40 aña komo Telbo. Ta un integrashon di telefoondienst tempu ei ku Lans Radio. Lans Radio, korektamente. Esei ta loke a bira Telbo, Esei a bira Telbo, korektamente. I awendia ta papia di telekomunikashon, ku e ta kubri tur kos. Kuantu hende tin ta traha na Telbo? Awor aki nos tin 51 empleado di Telbo, ku mi mes ta denter di 52. Bueno, esei ta e bezetting ku nos tin aktualmente. Ta sufisiente pa por manehá e kompania? Mi ta mira ku nos tin bai krese. Mi ta mira sigur pa un kompania keda para ketu, sin krese, e kompania despues un ratu bira obsoleto. Dus bo tin ku krese di un manera ku bo ta duna mas hende kupo di trabou. Dus esei ta mi empeño tambe pa bin ku sufisiente negoshi nobo pa Telbo ku nos por krese i krese na empleado tambe i duna tur hende un pan i garantia. Dus esei ta promé kos mi ta prediká ku i mi a mir'é amo a nase den Steenrijk, pa esnan ku sa Steenrijk ta kaminda Lans Radio tin su satelitnan grandi di antes. Dus mi a nase mira desaroyo komo mucha di pone satelit. Pasobra anto semper mi ta bisa mi tin gana entra un dia na e lugá ei. Anto ya, sa sueldo di bida pone ku mi a bai traha einan, mi a bira hefe den e gebou ei. Anto bo sa mas haña un kaminda di traha. Anto semper mi ta pensa ku loke mi a bin enkontrá, esun ku bin despues di mi tambe tin ku haña un lugá pa e tambe traha. Esei nos ta trahando riba dje. Telekomunikashon ta fasiná bo? Sí, sí, sí. Tur área pasobra ta un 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 área bisa ku ta kubri tur loke ta nètwèrk ta den telekomunikashon. Dus bo papia di algu mobil, telekomunikashon. Bo ta haña na Telbo tambe. Bo anto por Telbo ta e úniko kuat play provider. Nos tin kuater servisio prinsipal di telekomunikashon. Ku nos tin e mobil, nos tin e fiho, nos tin e kabel i nos tin e internet. Donde, i naturalmente Telbo tin akuerdonan di kabelnan submarino huntu ku Flow mes ku ta bai Kòrsou. Dus nos ta fasilitá henter Boneiru ku telekomunikashon basikamente. Ta un ardu prinsipal di negoshi eigentlik na Boneiru. Bon, mi ke puntra bo yen kos. Pida pida. Tela ku nos bai riba e dos kabelnan, Americo Vespucci ku Jerry Newton. Jerry Newton, korekto. Tambe so e nomber Jerry Newton, bo sa? Kapitan di barku, si. Kapitan di barku di Boneiru. A sugerí e tempu ei Telbo. A puntra mi tambe, anto no ta bon idea. Un homber ku a krusa e laman aki hopi ku barku. Awor dikon ainda mester tin kabel bou di laman? Tur e tur e teknologia ku tin, e kos mi ta keda puntra kada bes pasobra mi a traha por ehèmpel na Radio Nederland Wereldomroep, nos tabata hasi uso di Columbus kabel ora ku e otro komunikashon di PTT kai afó. Pero den e tempu moderno aki mester tin kabel ainda? Sí, sí, bo tin sistemanan di kabel submarino rònt mundu. Des Americo Vespucci ku ta bai Kòrsou i Jerry Newton ta dos chikitu eigenlijk ku ta pega na Kòrsou. Ainda Boneiru mes no tin su propio kabel ku ta bai un mainland. Por ehèmpel, un voorbeeld, no ta bisa di Boneiru bai Venezuela dirèkt. Ku bo ta pega na un pais grandi, awor ki nos ta pega na Kòrsou komo Telbo. I ami mes ta buskando pa kambia esei pa trese un otro kabel ku ta pega Telbo dirèkt ku un mainland. Pasobra ora Boneiru tin redundancy, ku men un ko pasa. Laga nos bisa, God forbid, ta bisa den direkshon di Kòrsou, semper bo tin un otro mainland kaminda nos por dirigí Oh, e nos mainland ku tráfiko. mi ta mira na bisa ta Venezuela. Ja, ta mas seka Oh, si e einan, pro sí, ku e sí, sí. problemanan, awor ki parse ku e kos ta aliviando. E ta aliviando, sí. Pero tin mas, tin mas, tin kabelnan ku ta bai Brazil, tambe ta un mainland, wone Ella Link e yama, dus mi ta bezig ta buskando e kontaktonan pa nos wak si nan ta interesá. Pa konektá. Konektá Boneiru i di Boneiru nos ta sigui bai Portugal, yega mainland Europa. Unda bo so ya ora bo Telbo, Bes, Hulanda, Europa, ta un un etap basikamente. Pero pero ta usando nan den praktika of ta simplemente nan ta e komo manera un backup? No, e e bedoeling ta si nos bai riba un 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 link asina ku nos lo dividí e tráfiko, esun ku tin bai Europa lo bai via di un link asina, esun ku ta bai Merka bai otro kaminda. Pasobra un kos bo tin ku kòrda ku e submarine cable nan semper nan tin delay pa kon rápido ku E lus por ta ku ta pasa dor di fibernan semper tin delay. Anto awor aki por ehempel entre nos ku Merka tin un delay mas o menos di kuarenta, 43 milisecond. Anto ta molestia bo si bo ta bezig ku algu ku ta na Miami, pero si bo kue e mesmo link i bai te Europa kuné bo ta yega mas o menos 200 milisecond. 200 milisecond ta un delay ku bo ta haña via un satelit. Anto esei si bo ta riba red den komunikashon. Di señor di nos komo Telbo i Boneiru ta mihó servisio, nos tin un kabel mas rápido ku yega Europa, anto bo tin diversity, bo por yega un Merka bo ta bai Europa. Esei ta loke nos ta bai traha riba dje tambe pa futuro. Ke men laga nos supone ku e un komunikashon di satelite kai afó, bo Bo tin Sí, e awor aki kabel. nos no nos no ta komuniká via satelite eksepto via di e partinan di bisa kabel cable TV ku ta direkt riba satelite, pero nos mes nos tin linknan prinsipal via satelite. Unda bo tin awor aki desaroyonan manera Elon Musk ta bezig ku su satelitenan rònt mundu, bo tin otro kompanianan Inmarsat, noem maar op, diferente kompania di satelite ku ta bezig, tin un mes tambe ku ta biniendo na Boneiru nan ku ta Galileo tambe ta biniendo, dus bo tin diferente desaroyo riba e área ei tambe. Wone e e henter e challenge ku satelitenan tin ta e delay, e delay entre mundu ku kaminda ta den espasionan. Anto e delay den área ei si nan por logra bah'é hacia algu aseptabel Bo pasa telecomunicacion riba dje? Esta es un pregunta bobo, aunke semper ta bisa Niun, no ta existi niun pregunta bobo. Si mi coge mi telefon awor aki, mi haci un yamada pa Hulanda, un hende na Hulanda. E señal ei, con e ta yega Hulanda? Bon, prome cos e ta pasa via, si bo ta riba nos red di telfon, naturalmente, bo ta pasa via nos Kla Mobile, bo ta yega den nos central, e central ta pega riba e netwerk, bo ta pasa via di fibra optico bay Corsou, Di Kòrsou e ta bai Miami, na Miami bo ta topa KPN i nan, anto e ta subi riba e backbone di KPN, yega te pasa Inglatera, tur lugar i yega Amsterdam. E ora bo ta haña yamada a terminá òf na KPN òf na Vodafone, depende unda bo a yama. Ke men e ta bai via kabel? Sí. Straño no? Asina ta. Ami kere ku ta ya den aire ta bai. No, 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 Mi tin no, no. ya mi konosementu riba e tereno en ta Sí, sí, sí. Tur kos ja ta ki pasa, te pasa via di e kabel submarino. Mi ta bisa ya, segun desaroyonan ta bai ku satelit, satelit ta bore biniendo bek den trek, nos ta bisa, manera antes ta ta hopi satelit. Unda mi mes ta un kuminsa traha na Landsraad ya nos ta tin linknan dirèkt via satelit ku Hulanda. Pone dus KPN ta ba via satelit na Kòrsou, dus bo ta papia dirèkt, e ora si bo ta ta papia via satelit dirèkt Hulanda. Dus tur esei a kambia bai via kabel. Pero e kabel ei, nan ta vulnerabel ku algu por pasa? Por pasa. Ei bou, Ma eksperensiá por ehèmpel orkan Irma na Sint Maarten, ku un boto a sink na Sint Maarten, anto el a sink nèt riba un kabel ku tin einan, anto e kabel ta ta konektá Sint Maarten ku Puerto Rico por ehèmpel, anto e boto a sink nèt riba e kabel kibr'é. Anto ya, e ora e konekshon a kai afó. Dus mester bay traha riba dje, anto ya, mes e sistemanan di kabel nan tin nan barkunan rònt mundu parker, Pone na Kòrsou mes tin un parker einan ku kiko ta ku pasa e kabelnan e ta sali, pone un kabel nobo drecha esun ku tin. E kabel Vespucci ta sali for di Chachacha Beach. E ta bou di e santu? E ta kore riba e santu promé, despues e ta baha, e ta keda riba un nivel di di bisa di sea level, e ta keda kore te ora yega Kòrsou. E no ta baha ful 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 te abou. Ke men bo bo por mir'é. Bo ta mir'é. Si bo duik, por Si bo ehèmpel. duik bo ta mir'é. Si bo duik bo ta mir'é. Ta bon bo ta splika e kos aki pasobra nan nunka e kos aki no ta bin dilanti pa ta papia riba e kosnan general di Telbo pero. P'esei nos ora nos mira hendenan ta bezig riba e beach. Wanneer nos ta bira masha krepchi, pasobra nos ta bisa, ey, wanta un rato, poko poko, bo a bon dal e kabel, nos ta manda e mesora hende bay wak, pa bo no ta kaminda e kabel ta einan, bo sa, e tin su manhole, unda, pero ya, un parti riba beach e ta, e ta visibel, dus bo por, bo por faya kòrt'é. Kos ku mama ak mei tambe, toevallig na Merka mes nan a, nan a kap un kabel ku un katapila, kap un kabel kibe. Esun di Jerry Newton ta baha na web. Tur tin ki mas tòg protehá. Sí, esei mes poko di wou di su anekdota bo ta haña ku kontratistanan ta koba den área ei, nan a koba nèt kaminda e kabel ta pasa. Nan a subi na tera veilig tokó, pero riba tera el krusa kaminda, nan ta traha na hatu i nan a koba i nan dal e dèk mantel e kabel. Ata nos na kareda ta bai ayá, bisa nan shona e kabel aki ta komunikashon di manera riba dje, dus ban dreché, ban ki, osea mester a mòf e tur eseinan, pero Ta cuando bo ta pasa? Pues telecomunicacion tin su conan cune. Oriba na Rincon, sede Zuid, pa nan ta bisa tin hopi antena einan, zender cu receiver. Correcto. Kico ta nan funcion? Telbo tambe tin cos ei? Nos tambe tin antena einan, tambe na Seru Zuid einan, esei ta parti mobil ta riba dje. Y nos tin un servicio tambe di Airmax, pasobra mirando cu nos no ta cubri henter Boneiru tur caminda, nos tin un servicio tambe di, nos ta yama fixed wireless, Bo ta un servisio wireless eigenlijk. Mi sa suma wireless den bo kas, pero no un tiki mas serio, anto e ta yega na areanan kaminda nos no tin infrastruktura ainda. Bo tin bo ta wende traha un kas riba un kunuku leu ya no tin. Un lugar alehá por ehempel. Alehá, no tin nada ta pasa. Den Bolivia tin un. Korekto, einan ta un, korektamente. Manera e proyekto mes di Bolivia ku nan ta papiando di djei. Ta bon ku nan a hala nos ta bay sikiera pa informa nos ku algu ta bin, pasobra ora e parti kuminsa desaroya di bèrdat ku nan bisa e hoy ta kuminsa nos tambe tin ku kuminsa invester pa pone nos kabel einan nan tambe. Tokante e tratonan ku boso tin mi ta kere e situashon ta trankil, mi ta tende ku tin intranquilidad laboral einan, abo sigur no a pasa den nada einan? Mi no a pasa den nada ainda, naturalmente nos a pasando si den proseso di kambio, esei ta bon pa bisa i nos ta trata di mehora e servisio. Bon, e promé kos ku bo bin kuné ta tel bo ta di bo. Anto bo ta abo mes i bo tambe ta e afkòrting di Boneiru. Unda tel bo ta di Boneiru. Dus nos ke pa henter pueblo identifiká nan mes ku tel bo, pa nan sinti nan mes ku bo sa ta nos kompania nashonal, nos ta trahando den bienestar. Dus esei ta e kambionan ku nos ta bisa tiki tiki, kambio ta bai di un dia pa dia pa nochi, pero e ta tumando lugá tiki tiki. Tal ku ta un kompania di gobièrnu, gubernamental. Di gobièrnu, korektamente. Esei ta pone ku boso tin monopolio tambe? Nos no tin monopolio, e merkado ta abrí. Dus bo tin otro kompetidornan, por ehèmpel, Flow mes ta un kompetidor riba mobil, bo tin Digicel tambe ta kompetidor riba mobil, i bo tin tambe Flamingo tambe ta kompetidor, nan ta kompetidor riba riba cable TV i internet tambe. Dus bo tin kompetensha. Bon, laga nos bai pa pa e loke boso tin, servicionan ku boso ta duna pa komo nan a menshoná ora ei kla. Kla. Ke men telefon selular kla. Korekto. Tin biaha mi sa mi sa opservá aserka trahadónan di boso ku mi konosé, mi ta bisa ya mi a poko mi ta yamada di un telefon di kla. Si. Ku ta e numbernan, pero nan ta bisa mi ku boso ta fuerte riba data. I tin hende tin. Ta bon, ta bon pa mi splika pida aki, bo tin den teknologianan di mobil, bo tin bisa fe kuminsamentu, bo tin one G, two G, two and half G, three G, four G, anto kla ta four and a half G, dus kla ta kasi five G. Anto tur e otro kompetidornan. I ke G ta? G ta generation, dus four and a half generation. Dus normal four G ta LTE. Awel kla ta LTE Advanced. Dus e ta e úniko ku tin e. Anto kiko esei ta? Ki ta e bentaha? E bentaha ta e otro kompetidornan nan speed por yega teoretikamente te 70 megabit. Kla su speed di, den geval ku mi pone di un wifi pa abo ta bula 100 megabit. Dus ku e aparato bo ta kana rònt bai bin, rònt Boneiru bo tin shen megabit. Sí, pa komprendé tambe di. Masha hopi hende ta us'é bo hopi pa transmishon di televishon, pa transmishon di radio. Ke men ta un kos masha gustá e ta pasobra e speed ta alto. Piskadónan ta Riba laman, ai. Bo bai di Washington parke ya. Propaganda no paga esaki. No paga esaki ta bai pero. No, bèrdat. Asina ta, asina ta. Piskadónan ta gaba klama su tantu. Sí, asina ta. Anto e data ke men di Boso ta como te tambe hopi mas atractivo pa loke ta trata tarifa, prijs. E prijsnan di data ta mas competitivo cu sobrando, corectamente. Y nos ta trata di tene mas abou, mas alcansabel tambe pa e pueblo. I m'a bin ku diferente kampaña, un di nan ta 30, 30, 30, bo ta haña 30 giga di riba 30. Bo sa, e dia nos a lans'é dia 30 di aprel ku ta Rincon, dia Rincon. Bo sa, nos a hasi algu kuné, anto ta pa 30 dòler so, kinan bo ta haña otronan bo ta paga 90 dòler, kinan bo ta paga 30 dòler. Bo ta haña 30 giga. E ta gusta, e ta gusta. Dus nos ta bai sigui kuné i sigui desaroy'é. Pasobra awor aki ta nos so tin e teknologia ei. Sobrá kompetenshanan no tine. Ya. Esei ta e verschil. I nan por bin kuné si? Klaro, nan tin sèn. Ya, ta tuma un tempu pa nan hasié. Pero ya, di mes nos tambe ta sigui desaroyá. Dus e next step ta 5G, ku ta esun tan papiá di dje rònt mundu. Ya 6G a sali kaba, no pa bo sa e pidi. Pero en geval 5G ta un tiki mas karu si pa implementá, pasobra bo mester muchu mas sites ke mende dor ku e distansia, nan ta papiando di e millimeter wave. Ta piano di shen gigahertz, un ta hopi altu. Anto mas haltu e frekuensia ta, mas kòrtiku e distansia ta entre abo ku e antena. Des ora mi tin implementá hopi mas antena na Boneiru pa mi tin un bon kobertura, bo sa pa e 5G traha bon, ta bisa e ta hasié mas kostoso tambe. Pero nos tin ku buska e solushon kon ta hasié. Mi ta bin puntra bo pa pa bisa duna sifra pero si bo mira riba e merkado ku tin bo tin Flow bo tin Digicel i boso boso ta bo ta satisfecho pa e bolo ku boso tin den merkado? Naturalmente semper bo ke krese unda bo ke krese naturalmente Boneiru mes ta kresiendo tambe kòrda esei no nos ta tin por ta Un sinku, seis aña pasá bo ta tin por ta dje 5.000 hende. Awe nos papiando di 24.000 hende. Esta 29.000 hende a sega den un periodo basta kòrtiku. I e pronóstiko ta ke ta bai sigui krese. Dus naturalmente nos tambe ke sigui krese i nos tambe ke sigui duna i brinda servisio na tur esnan nobo tambe ku ta bini. Boneiru ta kresiendo. Bo ta kontentu ku loke. Mi ta kontentu, mi ta kontentu. Mi ta satisfecho. Naturalmente, manda bisa, si bo ke kita un kos di bo kompetidor, bo ta trata di ser semper, pero tin kaminda e nan tin tur tres. E hende kana ku tres telefon. Pasobra e data ta kla, ta tremendo, e sobranan bo ta nan ta papia gratis un kaminda. Anyhow. Un bentaha nan ta ku bo tin un telefon Di Flow por ehempel, si bo a ista riba e ta mas conveniente. Si, pasobra bo tin henter e concepto cu nos a implementa e tempo di Sonos, nos mita ta trae nan, e ta yama Chepilent, caminda bo ta es eigenlijk roam like home. So bo ta roam si, e tarifa no ta mes mesun cos cu na cas, pero e ta conveniente. Anto esey tambe nos ta bezig cune como cla pa nos bin cune. Bo por yega na Sint Maarten, Aruba. Pa esei bo mester yega na akuerdo si pa otro proveedornan to. Korektamente. Nos ta permití naturalmente hasi uso di nos red i nos por hasi uso di nan red, anto einan bo ta yega na negosiashonnan pa drecha tarifa. Kompetidornan aki na Boneiru, komo su relashon ta ku nan? Ami ta bon, mi konosé nan hopi bon, tantu ya ta bisa mi a bin vanuit Flow, dus mi koleganan di Flow mi konosé nan bon, esnan di Digicel tambe mi konosé hopi bon, pasobra ya mi bisa na Kòrsou nos ta kon kolegas, ya mes esei nos no ta kompetí ku otro, nos ta kolega, dus nos ta bon ku otro, i pa kolmo den e parti di mi bisa kalamidat di Boneiru, e SF dos, ami ta esun ku ta na kabes i nan nan parti di telekomunikashon. Dus si tin un kalamidat, ami tin komuniká ku tur dos kompania, Flamingo tambe trouwens, komuniká ku Patrick, pa pa nan wak si tur kos ta bon, si nan business continuity ta in place, wanneer laatste pasa nos na yüni ku Bonnie pasa aki banda, bo sa, mi ta manda nan un email, konta ku bo sa, bo sa ok, backup ta bon, bo sa, pa garantisá ku Boneiru tin komunikashon. Dus e ora bo no ta wak Telco mas, bo ta wak Boneiru. Un hende di mes ya bo ta raportá bèk na gezag bisa no e kompetidornan ta renta oké. Kiko di otro servisionan ku boso tin? Bon, fuera di kla nos tin e servisio di internet mes ku nos ta dun'é den tres sabor eigenlik. Bo ta daña e parti ku nos ta promoviendo ta fibra, FTTH, nan ta yam'é fiber optic. Einan bo tin speed nan tin ku 500 MB, hopi altu tambe, esun mas altu riba e isla, 500 MB tel bo tine. Bo paña via koper, koper si e speed nan ta mas abou, unda bo por yega 50 MB riba koper. Des e par e di tres flavor ku nos ta duna den sigur e areanan ku ta hopi mas rural, ya mes asina mas leu, Via Airmax, einan e speednan ta un tiki mas abou, bo ta yega por Airmax un aparato ku bo ta haña serka òf no? Meskos ku bo wifi. Bo ta haña un antena así pega riba bo kas, meskos ku bo tin un wifi den bo kas, esaki bo ta haña pega riba bo dak. Riba un antena, riba un pole, anto nos ta transmití via di antenanan ku nos tin, bo por bini na sedu site ku nos tin. Nos ta transmití pa bo i nan nan yega kaminda bo kas ta. Televishon. Sí. Tambe ta un di e. Nos tin servisio di televishon tambe. Dia dia boso kuminsá e kos hopi hopi no kere ke lo ta posibel. Sí, sí, sí. Bo tin e servisio di loke nos yama IPTV, yama asina, ku ta draai riba internet, dus e televishon ta draai riba internet pero den un closed ring di Boneiru mes. Awendia bo tin servisionan OTT, por ehempel manera un Netflix, Noem op, tur otro kompetidornan ku tin e fonnan tambe, nan tambe ta bringando den e área ei di televishon. Bo ta mira un kambio tambe mundial, no, den e área ei ku awor ki Netflix a kuminsá pasa propaganda, por ehèmpel. Disney tambe a kuminsá bende ku propaganda, ke men henter e mundu ta manera bai bèk den televishon di ántes, pasobra nos a kustumbrá ku un programa tin propaganda su tras. Anto awor aki nan ta bayendo bek i nan bo soya e business model ku nan a usa di nan ta yama e freemium, bo ta kasi free pero premium. Bo mane? Anto e business model no a funshoná 100%, anto ya bo ta mira den un transkurso di 10 aña ku e merkado a kuminsá kambia. Anto e ta e ta positivo pa nos pasobra nos tambe por kambia mei huntu ku e merkado ei anto trese inovashon tambe pa Boneiru. Entonces esei ta nos ta trahando riba dje. Pero tòg Gregory mi ta mira Ku tin sierto momento bo tin e problema ku e señal, e kos ta vris, así of e no ta kana bon. Korektamente. Boso ta al tanto di e problema. Nos ta al tanto di dje, bai ta bon ku bo menshoné. Foral riba nos klientenan di koper, nan ta eksperensiá, bo tin un makina bo, bo tin bo internet na kas, bisa bo tin ADSL. ADSL su speed máksimo ta 24 megabit. Onde si bo tin VDSL bo ta na 50 megabit. E internet ta wòrdu usá pa bo usa bo YouTube etcetera, pero e Mi TV ta draai riba internet tambe. Anto si bo ta bisa wak un kanal HD ku ta kome por ehèmpel 12 megabit di bo di bo bandbreedte, des di bo 24 12 ta bai na Mi TV. Awor si e yu den kama start un otro Mi TV ku ta dos, e tambe 12 megabit, bo a usa e 24 megabit. Esun yu ku start e YouTube ei Bo stan tres ta kuminsá bringa ku otro. No nen pa e bandbreedte ei. Anto e challenge ei nos tin, ta bisa bisa nos tin ku kambia mayoria hende mesora bai mas tantu riba fiber pa evitá. E ora ei hende ku tin fiber no ta eksperensiá e problema ei. Masha poko, masha masha poko. Si nan eksperensi'é mes, por ehèmpel, ta un storing ku tin den nan área, òf por ehèmpel djaka a morde kabel, Of loke un kos tambe mi ta haña straño, ma bin enkontrá si na Boneiru ku kontratistanan ta gusta dal e kabelnan, tur tipo di kabel. Dus un kos mi no por komprendé, dikon nos no por traha huntu, train por alertá otro, ey bo sa nos ta bai koba, bo ta haña un kontratista ta koba gewoon kap bo kabel, ta kap di mi, kap di Flamingo, bo sa ta nos tur awor na kareda pa ban las e kabel ey, henter un bario kai afó. E koe a pasa un par di bia den añanan, e aña ku mi a tin aki, mi a ripar'é un par di bia. Mi ta bisa, bo sa e aña ku ta bin aki nos tin trata di hasié mas mihó. Unda ku nos por koordiná e partinan mas mihó. Kuantu kanal boso tin riba Mi TV? Awor ki Mi TV tin 130 kanal mas o ménos. Di mes ku tin e partinan di radio ku eseinan, pero e parti di televishon ta 130. E ta mas ku e otro nan? E ta kasi mesun kos, e ta kasi mesun kos. Pero tot tin kanal ku nan tin ku boso no tin, tin ku boso tin ku nan tin, ku nan no tin. Ta bon ku mi bisa, e mundu di e kanalnan ei ta un mundu hopi, hopi será mundialmente, ya mi a sinti. Mi ta spera ku pronto e mundu por habri tambe ku nos komo isla chikitu por por aprovechá di dje. Pasobra nan ta pone bon nan preis, mi sa bo tende. Por ehèmpel, bo ke ESPN, ESPN ta tantu. Hopi sèn. Hopi sèn. Anto nan ta bisa bo, bon bo tum'é pa tres kliente, bo tin ku tum'é pa henter bo base. Dus bo a kumpra un gastu ku èigenlik bo no sa ku trae ta wak ESPN. Bo mane? Dus bo sa e tipo di di desishonnan ei komo maneho bo tin ku ègt sinta pensa riba nan ki bo ta hasi. Bo mane? Dus bo nos ke bin na ESPN ta hopi pa spòrt. Pero ta kuantu hende ta wak spòrt? Ora bo wak tur hende ku ta wak sport e kuantu hende ke paga un tiki mas pa wak sport. Dus bo ta bin un ku preis e ora enton bo ta bin subi preis den merkado anto esei tambe den un komunidat chikitu no ta wòrdu apresiá dus bo tin ku hunga ku e dinamikanan ei tambe ora bo ta maneha. Ta basta basta kos bo tin ku tene kuenta ku e. Hopi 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 kos sigur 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 sigur. Boso boso a Boso a kai hopi bon den e situashon di mundial. Sí, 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 sí. Ta ta un desishon ku nos a tuma, bo sa, pasobra nos a bisa nos tine na tur kuater lenga basikamente, nos a buska na papiamentu tambe drenta un deal ku DirecTV 3 na Kòrsou i nan. Anto ora bo ta present'é na hulandes, na spañó, sa, na ingles i na papiamentu. Unda nos ta tin ègt na tur kuater lenga i nos ta tin e meta ta nara, e meta di nos di Boneiru aki, e meta ta bas. Unda einan nan básikamente e kohe skor tremendo. Tur hende a gusta pasobra ta un hende I boso por ku ta wak tambe gusta. den boso sifranan. Sí, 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 Ta sí. espera ku nan a Sigur, wak sigur, hopi. sigur, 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 sigur. Bo ta mira, bo ta mira. Mane awor ki di mes bo tin eventonan grandi na kaminda, por ehemplo mane un festival di tumba, bo tin mas kos na kaminda, dus la Serie del Caribe tambe ta biniendo, nos tin ku sinta pensa ey ta bo ta besi si of no, bo sa bo tin ku hasi bo bo kalkulonan wak ki ta sali. Hopi interesante. Si, si. Si bo ta chèns di hasi bo hòbi di musiko sha. Bo sa awor aki mi ta bai tuma dos siman un rato pa mi por bai hasi tumba, di mes bai dirigi orkestanan na Kòrsou aya. Pues mi mes no ta parti di e actividad di tuma, pero di mes prome cu mi bay mi tin un regla di mes e transmision etcetera pa tuma lugar pa Boneiru tambe por wak su tuma, so e ta gusta akinan tambe. Con e structura di Telbo ta? Bo ta bo ta director, pero tin un junta di comisario, con Correctamente, si. Ami ta con e ta director enca? statutario, dus Kiko men di director statutario? Si, statutario eigenlijk tabata esun cu ta representa e compania, men ta bisa binnen en buiten rechten. Dus si bo coge bijvoorbeeld un tata cu un yu, Of un tata mama ku yu, e tata ku e mama ta voogd di yu. Dus kiko ku pasa ku e yu, e tata ku e mama ta responsabel p'e. Anto den geval ei esei ta mi. Pa ken bo ta duna, na ken bo ta duna kuenta? Anto ami ta raportá na un hunta di komisario, Raad van Commissaris, pone awor aki nos tin dos miembro di Raad van Commissaris, i Raad van Commissaris ta raportá tambe na nos AVA, nos akshonista ku ta BAM, ku en bes na su na su turno ta raportá na OLB. Asina e struktura ta. Dikon tin dos komisario so? Normal bo tene un di komisario bo ta pensa riba kuater sinku hende. Segun e statutonan di Telbo nan mester ta tres, awor aki tin dos, dus mi sa si ta bibi un di tres, esei no ta kai den mi man pa mi por kis un un sa un RBC si of no, pero esei ta doñonan tin ku disidi ken ta esun ku ta bini nan. Otro asuntu ta e asuntu di edifisio mes di Telbo. Si. Ora ku a konstruí e edifisio e ta mas chikitu. Sí, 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 sí. Era expandé Mi por bisa bo, mi por, mi por reda bo, òf el a bis'é tambe den un programa Herencia, Ronnie Lobo, ta tin basta problema pa hecho ku a mata su, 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 su yu, su kreashon, su diseño. Poco tempo bo a yam'é tambe, bo sa pa inpuntr'é algun kos di edifisio tambe, Ronnie. No, e ta. E ta no rabiá, pero e ta hopi decepcioná. Ya, mi ta comprende, mi ta comprende. Pero ya, e edificio no tin cu sigui expande y modernis'é. Y ami mes ta kere cu nos tin cu bay un edificio un tiki mas grandi, pero segun cu nos ta crece, nos lo yega einanan y e edificio nos ta trata di mantene mas tanto cu por, dun'é un tiki bida tambe, no? Bo pone su luz ariba dje awor aki, su dia mas yega Na na Boneiru mi ta kòrda ma ma lora dilanti tèlba mi ta manda una tèlba ta bo mir'é suku suku einan ta promé pa mi ku nan shona nos tin sende lus nos ta na bida nos tin ku mustra pueblo ku nos ta na bida nos ke ta den negoshi dus bo ta sende bo lus bo sa kon nan chikitu pero nan tin nan impakto. Mi ta asumí ku boso ku seguridat mester ta hopi importante pa bo seguridat pa boso instalashonnan pa boso e aparatura so por tanda bon pa mi bisa pero mi bisa tòg ora ku mi tabata un militar anto ora ku nos ta den ehersisio Ta awa, coriente, anto cu telecomunicacion cu aeropuerto cu haf. O con? Ya bo sa, bo sa cu na unda e cos ta primi, boso ta bon proteha. Corectamente, nos tin nos companianan di seguridad cu ta protege telbo, cu ta vigila telbo. Naturalmente semper bo ke mira e mas miho, mi bisa semper tur cos bon por bira mas miho. Anto esei tambe nos ta bay trahando riba dje pa dreche un tiki mas tantu, osea hacié un tiki mas robusto cu te na ora mes cu bo skakel uit hende tog bo no por yega caminda bo ta bay yega, wende? Dus y tin caminda cu ami mes no por yega, dus mi pas ta drenta caminda mi ta yega, esei pa mi ta bon, esei ke mende tin tin seguridad, wende? Dus mi mes como director por cana drenta bisa ey ma ami a e porta aki bay paden, en ta bay, wende? Dus bo mester tin bo pasnan special. Naturalmente tur seguridad ta cay e lanta cu hende. Anto pa bo tene mas miho proteha bo tin cu schakel e opcion di hende for caminda e edificio mes pa proteha su mes tambe. Esey ta bay un nivel diki mas alto cu mi por bay papia ora aki riba dje. Un pregunta ku kisas mi mester hasi na kuminsamentu, Gregory, kon bin bo skohe pa bin Boneiru? Ke men di sali di un Kòrsou mas grandi, mas, mas, mas. Bon pregunta, bon. Dikon? Laat mi bisa asina aki, mi a traha 25 aña den telecomunicacion, des via Telecom te cu Flow, y semper mi ta ta traha bisa como eerste echelon, dus eigenlijk un onderdirecteur, nunca mi no a sinta riba de stoel como directeur, excepto ora e directeur ta cu vakantie of e ta malo, bo sa, bo ta waarnemend. Anto a yega un caminda mi di ya mi yunan tur ta grandi caba, esun chikito ta casi caba. Su lei, su jam su lei, anto bo bisa, ey, bo ta yega un ora pa mi tambe pensa riba mi mes, kiko mi ke? Mi ta keda traha den e funshon ku mi ta aki òf mi debe tuma un funshon ku ami na tin muchu mas reto? Anto esei ta desishon ku mi a tuma. Mi a tuma oke kon ik heb het voor gezien, dus tur kos den operashon di Kòrsou mas di tur kos, anto bo bisa oke, awor mi ke bai un challenge. Anto esaki a parese nèt den e mesun periodo mi ta pensando ei. Anto mi a tuma el. Kuantu aña bo tin ora aki? Awor ki mi tin 53, mi ta hasi 54. Mi tin un dies aña pa bai. Nos tin un ratu pa bai. Bo ta lo bo keda Boneiru te na bo penshon? Mi ta kere ku si. Esei ta intenshon. Di mes awor ki mi a haña un kontrato di sinku aña. Dus ora mi kaba esei nos ta wak di mes si doñonan ke verlenga bai sinku aña mas nos ta wak kon nos ta yega. Pero nos ta ei pa sirbi y pa mi e e job nobo ta hopi challenging pasobra ta cosnan nobo, no ta unicamente cos di operacion, hopi tin cosnan di compania mes, financiero, numero op, mucho mas cos y igual mi a studia p'e tambe, anto mi ta bisa hopi bon cu mi a studia den e area ei cu mi por eherce parti tambe den mi trabou. Y bo yunan ta grandi caba? Mi yunan ta grandi caba. Nan ta kinan of? Nan, dos ta na Hulanda, un ta na Corsou. Esun tin 34, 31, esun na Kòrsou tin 23, kende nan ta nan ta hopi muhé Si mi ta, mi memoria tin bian ta faya mi, bo sa. Sigur mi topa ku un bian un anochi di mayor na e skol pan di Juliana Dorp. Korekto, Goyo Skol. Goyo Skol, bo ta kòrda? Si, si. E yu muhé chikitu ei. A bira grandi kaba? A bira dams, te te dams chikitu bo. Imagina bo. Imagina bo su dams grandi kaba. Si, si, si. 23, mi òf 22 aña. Mucha nan bira grandi no, esta ta kabando su estudio di lei, na bachelor, mi ta spera ke bai kue su master pa bira full hurista. Su na Kòrsou? Si, su na Kòrsou. E otro, e otro na. Na, mi su ta topa huntu e yu di mi. Si, korekto, korekto. Esun na Hulanda awor ke disidí kambia su estudio ke bai bira psikoloog. Dus ya, ami ta support, mi sa ok, dal bai, loke bo ke studia, bo sinti bo bon, dal bai, hasi bo kos. Ki bario bo ta biba na Boneiru? Na Boneiru mi biba den Cheffi. Den Cheffi? Si, si despegá ku trabou ei, mi mas hasta kalkul'é dos minüt mi tel bo. Bo a integrá bo na Boneiru? Si, si. Pueden aseptá bo bon tambe? Si, si. Si tur kaminda ku mi bai, bo mi mester gaña, e pueblo ta kumindá mi, nan ku mi no konosé, nan ta hisa man kumindá mi, mi ta pita, mi ta kumindá nan. Caminda di e parti ei, ene nan sa ta ken mi ta. Mi ta kere parti musical di bo tambe ta yuda bo, no? Esei ta importante, pasobra ene nan sa, ah no, ta tal maestro, nan ta bisa no, nan sa ta ken. Enton mi ta kere nan tambe ta aprecia como bin pa aporta na desaroyo di Boneiru, pa Boneiru tambe crece. Y ora bo mi tin mi rusnan tambe na Boneiru. Si, bo tin, bo tin famia na Boneiru? Sigur, no, mi famianan ta Lugo cu Melan, Ah, di Noord Saliña. Noord Saliña. Osea, dus Geinana eigenlijk mi abuelo ta Lugo. Donde tata di mi mama ta Lugo. Jesus. Jesus Lugo of no? Lugo, si. Chu. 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 No. Mi a skibi un buki di di bario Noord Saliña toki ta corda cu nan a biba Isla Margarita, no? Correcto, di Venezuela nan a bin. For di un lugar cu a yama Juan Griego. Mi sa ni esei nan. No, mi tin potret di mi tin potret di bo bisa bisabuelo ke men. Awel imagina bo. Mi mes un Mi tin un buki skibi di Si, no? Awel si. Chu chu mi sa ke ya. A bin dos ruman a bin for di Isla Margarita. Dos ruman a anda korekto. Un ta yama Pilar. Pilar no ta tin yu anto Julian. Chu. Bo sa e historia bo. Bo sa e mihó ku mi. No bo sa pa bo sa bo bo rais. Mi mama ta e úniko yu ku a keda na bida awor aki tur sobrá a fayesé di henter e famianan ta basta ruman. Tur a fayesé, esnan di Boneiru tur a fayesé, esnan di Aruba tambe a fayesé, na Kòrsou tambe a fayesé. Mi mama ta úniko tanchi ku a keda pa tur e sobrinonan ku prima ku primo ta e so a keda te awor. Dios kuid'é tambe pa mi asuntu. Bale pena pa mi entrevist'é un bia. Sí, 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 sí. E por konta bo muchu mas tantu. Kiko ta e plannan di Telbo riba término kortiku, medio i largu tambe, Gregory? Bon, awor aki manera bo bisa nos ta den e transformashon di e kompania, nos ke duna mihó servisio. Pasobra awendia ekonomia ta dai riba servisio. Un produkto tur bo kohe un produkto, pero bo tin ku bendé i duna su servisio. Entonces esei ta promé kos, nos ta transformando tiki tiki internamente, anto di mes nos ta bai desaroyá e parti di e fibra óptiko manera bo bisa den e barionan ku falta. Esei ta e plannan grandi. E parti di kla, drecha nos kobertura, amplia mas tantu, tin áreanan ku mi ke tin mihó kobertura. Osea, dus nos ta keda desaroyá e parti i importante, esun ku mi ke traha riba dje, ta trese un kabel di mainland Boneiru. Pasobra pasobra nos ta bes, pero niun di e isla besnan no ta pegá na un mainland. Di bo wak Saba ku Statia tambe nan ta pegá na Sint Maarten. Dus nan tin niun mainland ei banda. Nan ta den un kordiyera di isla chikito nan. Dus tur tin un challenge pa yega mainland. Dus un ku pasa un dia riba laman, bo no sa nunka kiko ku pasa, bo ta pèrdè komunikashon. Anto esei ta loke mi ke traha riba dje tambe. Mi awor aki tur kos a bai via Kòrsou. Si, korektamente. Anto esei mi ke kuminsá kambi'el pa nos wak si nos por bai un otro ruta. Esei mi mester naturalmente e parti europeo pa yuda, nos ta bisa kanalisando eseinan tambe via di gobièrnu mes akinan, nos ta bisa kanalisando e plannan, ma pa splika tur hende kiko e plan ta, dikon mester di dje, paso si mi kana via di e ruta nobo di mainland mi delay pa pa Europa por ta ta nobenta milisecond, si mi kana via Miami delay ta dosha milisecond, ta na mitar mas ya na mitar no. Men di e speed pa Europa bira muchu mas alto, dor di nos na Boneiru bira muchu mas atraktivo pa data centernan di Europa por bin pone nan mes akinan, pasobra tin un bon konekshon ku Europa. Des mas negoshi etcetera, pone mas kupo di trabou. Gregory, danki pa tabata den nos programa Actualidad. Kisas pronto atrobe, ora depende kon kosnan ta bai, bo ta bek den nos programa y tambe danki becho ku Nos di Bonaire dot TV tambe ta conecta riba bo sistema, pa specialmente un un servicio pa hende grandinan di Bonaire. Correctamente, correctamente, correctamente. Exito! Mooi, danki, danki tambe pa pone mi den luz, letterlijk tambe pa tin luz grandi riba mi aki, y pa nos tambe mi ta bisa pueblo di Boneiru, tel bo ta di bo, nos ta di Boneiru, nos stima bosan y nos tin cu sigui duna servicio na Boneiru. Ok. Gregory Colina tabata den nos programa awe, e ta director di Telbo.